mare musun ko arusun kan kamukano kunyiniro mama ndo kataka bani besan kumbeni woterin kana wakati su dimasu na wutu jamane ke nogone madina no ke su o tagare ke wakati lenki ke nga gemu martin kasun tamundo sikunga sino wujunu fili temple arusuko kabare dantan tu benu go kitungere onaru kun kinyanda ga jaweri ngota ga bismillah. Ona khubaren jopati alamsa ke kota ke nga gemu martin kasuke kabunga sine wujunu fili temple arusuko Niger goni kuranyugo nyimanke ke nga nye salfu modi ken koniri fudun koro kati o jamanenga ke nga ni mba malibanga yere aga yanka fura yankaranga ke nga ni modibo ketanga ke be gani o kayirangu munyimanke nga ke nga ni Umaru Jara ke nyandaga gemu aya agarita ya bismillah nde ndange fale tumaye nga nya birabe goni tago na hakrala nuku farago ira menaga kebe gani salfu modi goni ara ko nanti ikeli mengani kebe keni watebe go jamanu ku filia kengani khamparandanga nuko khibarenga igrawo ikitunkini me na ke ngate jara mogobe kudo jamanu ku filia garawo nyana ko igani mogobe kendange fale ono ojonkoi naraya ngana narampinko serigabe ken kuna joti ayi khamaga joti na sago sura sunuku naganisitien kama kebe gani nara yagarun kai e ka girini ikatudangen su dawari 8 mars ke sangenga kengani marsin kasuke segu duna yagarun su gao sangebe dabarni kudo ni ilamuru na ke umuru kengani na koyi nanti yagarago kempanti gorna so nembane oro fotana ke nganti ke mbane ya nara yagarun subugu ira sange ke nya dome e makempe sange mbane ira demande nya kati soro kubenu jonko entenga odi lifindenga kunyugo no kone ira lifindi masini kini kunga aro kubenu ka jonko entenga odi jagunga aro kunka dema do kubenu ka golenga ni na yagarunu faramparondi ni dabari ira demande kanya kati kunga to abunu ngoti kebera makiya ira demande nya kati ikunka hananu ya kensu dange fale kebe gani kafo nara kafo nyagarun nyimankenga kenga ni madam Jawara Lalabu Sise akabu na ko nanti sinesu iwoke sange dabarne ka yirigi khale ira Kenya yagare nyime sigiranga ni kebe merangeme nogondi kendangi fale ara kunyinde ngarakati kandagumunga aro merunu kendo kubenu gari idema ara kunyinde warakati ikunsia managundo habanagunga kini serbenu ya ara demande mpokore ngarakatu kunga mungu ye manya bwai kenga ni ladejina nyimankenga ara kenka noari mogosiri na sagu anagani sitien kama nara kibarenga managunga kini kebe kenga ni nyame sumare akabu na kunyinde warakati narare munsui ara ko inanti igara sigira bekini ya igara tore bekini ya kenga ni managunga alingira agemia sire aken kunyinde ndange fale goni yiga yundo legundange fale lele yagarunda mekinya korankatiranga nandaga me futundi mogosiri oti arna waga khalen ko inshallah ono bugu nara ono jonko e khayi nka ketara ogane da khayi on tara mobili on tara moto ona sagar ni bomoko na tere ngutu nandaga khayi nonga ayi ogana kinye nonga ona yanka soni debu filuono gauti nukubera dugori aro lane kun koni worni foraji go kita kengolu kunjope ko idanginteke akal singa bu nokube keni sapa be gauti nara ambiko demande ke giridi nonye uro khairi noren sugaro jinkitana nowendi mogobe ketara ona diga gawo kore benuga giribaki itagura kasunga kunga giribaka Tony Aliberi Nore aro ansawadi do gunjure kendo gawo yume mara kame aro tankarege kore hone kunda demande kita demande ke megani kebe keni maro tigate aro sukaranye kasu sikisu demande nenya kati soro kubenu ga giri itagura kasunga nandaga tagura tane kitai ganta kubera kotanga kubenu kama demande ke nenya kati kunga ma fevrier kaso sine wujunu fili temple aro nagato demande anu kuyumega ne kubenu kuni sapa bega otinira ONG Grefa
Khabari lagare bego kitengere kenni duran qaralanu benugo o jamanindi go tinu kubera école privée e kon konira golen sigindi golisi keke koni adrope lenke marsin kasoke tamundo siko ma juman kota marsin kaso ntamu aronyeru ko bito karageme goli wale ke yumme mananga nyikebe keni itambo bega o gouvernement na wutu sine wujunu fili temple arobane manala wara sine wujunu fili temple aro filo kalsi bega wiro gouvernement naga kengama tuge mara muson ko xabar dan tan tan ñom galen kini kinyanda kay ngota garano gem no ko mané ala gana dungate inshallah